Salah satu event wisata di Kabupaten Kampar yang mengundang perhatian publik adalah Subayang Festival. Kegiatan yang meliputi pagelaran seni, budaya, dan sosialisasi pentingnya kelestarian lingkungan ini dipadu menjadi satu. Untuk tahun 2019, event yang sudah masuk dalam kalender pariwisata Kabupaten Kampar merupakan untuk ketiga kalinya diadakan oleh komunitas bengkel seni Rantau Kampar Kiri dan kawan-kawan. Subayang Festival 2019 kali ini diisi dengan berbagai kegiatan. Nah, teman-teman pengen tahu bagaimana keseruan kegiatan hari pertama dari 2 hari kegiatan ini? Yuk simak video berikut. Terima kasih Bang Saiful Sanggam ya. Kami mengucapkan terima kasih kedatangan Abang di sini. Bagi kami ini Subayang adalah salah satu aset terbaik ya Kampar dan juga nasional. Karena di sini ada suaka warga satwa Rimbang Baling. Satu-satunya sungai yang masih terjaga dan ini menghidupi seluruh kita yang ada di sini gitu ya. Ya, ini kami ingin mencoba membawa pesan bahwa kebudayaan itu bukan hanya soal bunyi-bunyian. Kebudayaan itu soal rasa kita, soal komitmen kita, bagaimana Subayang ini tetap terjaga. Kebudayaannya terjaga, alamnya terjaga, masyarakatnya kita ciptakan ekonomi baru dengan pariwisata dan kebudayaan ini. Ya, pesan apa yang ingin disampaikan dengan momen Sound of Rimbang Baling nih? Inilah kita beri tema, ini kan Subayang Festival, ini sudah yang ketiga. Dan kenapa tahun ini kita mengangkat Sound of Rimbang Baling? Kita ingin katakan bahwa ada suara dari Rimbang Baling yang ingin didengar oleh dunia ini. Apa itu suaranya? Suaranya tentang masyarakatnya, tentang alamnya, tentang segala isi yang ada di Rimbang Baling. Ya. Terima kasih Mas Eko. Tapi hebohnya ini yang luar biasa. Oke, ready, siap-siap, 1. Kameramen siap-siap semuanya ya. Kameramen siap-siap semuanya. 2. Yo!